Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. De post bringt ús hjoed in kaart fan Janna Joe. It liket Romke en my ek wol moai om postboade te boartsjen. Mar ja, dan moatte je wol wat ha om langs te bringen fansels. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Tomke is postboade. Der rint in man mei in karke oer it paad. Hy giet nei de brievebus. Yn it karke lizze pakjes en brieven en kranten en moaie kaarten. Oh, dêr komt de post. Soe hy ek wat foar ús yn syn karre ha? Miskien krije we wol in kaart fan Janna Joe. Ja, Janna Joe is op fakânsje mei har heit en mem en se soe dy in kaart stjoere. De postboade hellet wat út syn karre. Klepper de klep docht de brievebus. Dankewol, post! Mei ik de post út de brievebus helje, Cornelia? Goed. Tomke docht de klep fan de brievebus omheech. Ja, hy fielt wat. Oh, jammer om my, Tomke. Dat is in krante oer boeken. Oh, sjoch gau, Tomke. Sit der noch mear yn de brievebus? In kaart, Cornelia. Sjoch, in kaart mei in grutte fisk derop. Komt dy fan Janna Joe? Uh, efkes de bril opsette. Ja, de kaart is foar Cornelia, Tomke. En foar my? Ja, ek foar dy, Romke. Stil, dan sil ik foarlêze wat derop stiet. Bêste Cornelia en Tomke en Romke, it is hjir hiel moai. Wy ha nei de dolfinen west. Groetnis fan Janne Joe. Mei ik de kaart ha, Cornelia? Ik bin gek op dolfinen. Ik fyn de kaart ek hiel moai, hear. Oh, no, wit jim wat? Ik set de kaart op de kast. Dan kinne we allegear nei de dolfyn sjen. Cornelia set de kaart op 'e kast en Tomke en Romke gean nei bûten ta. Tomke sit op syn trekker mei de karre derachter. Ik bin de postboade! Ik bring de post yn 'e brievebus! Ah, wêr is dy post dan, Tomke? Dy kar is leech. Do bist gjin echte post. Romke hat gelyk. In postboade sûnder pakjes en brieven en kaarten is gjin echte postboade. Mar hoe komt Tomke no oan post yn syn karre? Ik wit dat, Tomke. Wy sykje post yn 'e hûs en dy dogge we yn 'e karre en dan bisto in echte postboade. Ja! Tomke set syn trekker del. Hiel stil slûpe se de hûs yn. Cornelia lêst yn har boekekrante. Psst. Romke, myn kleurboek kin ek wol yn 'e karre. Ja, en it telefoanboek fan Cornelia is ek post. En myn trekkerboek. En dyn printeboek fan de bearen. En it boek fan de ein. En myn lekkere bonke. Romke, in bonke is gjin post, dat is iten. Nei in skoftke rydt Tomke mei de post troch de strjitte. Ik bin de postboade! Ik bring de post yn 'e brievebus! En ik help de postboade! Tomke, sjoch, dêr is in brievebus. Sil ik der wer yn dan? Ja, dat is goed, post Romke. Hup, dêr giet it kleurboek by buorfrou Klaske yn de brievebus. Ploep, dêr falt it trekkerboekje by bakker Bouma yn de bus en it beareboekje by juffrou Martsje. Wow, wat in wurk, Romke. Postboade Tomke is wurch. Binne we hast klear mei de post? Nee, der leit noch mear post yn 'e karre. Sille wy it telefoanboek hjir yn de bus dwaan? Ja, dat is goed. Tomke nimt it swiere telefoanboek út de karre. Hy triuwt en triuwt. Hy stint en stint. It wol net. It boek is te grut, Romke. Do moatst my helpe. It is past net yn 'e brievebus. Romke en Tomke triuwe sa hurd as se kinne. It telefoanboek skoot in eintsje de brievebus yn. De auto fan plysje Spiker draait de strjitte yn. Romke en Tomke ha neat yn 'e gaten. Wat sjoch ik dêr? Wat moat dat dêr by dy brievebus? Dêr moat ik mear fan witte. Plysje Spiker set de auto stil en stapt út. Wat sil dat hjirre? Wêrom ferniele jim dy brievebus? Plysje, ik naai hurd út. Gjin sprake fan. Hjir bliuwe. En fertel op, hoe komme jim oan dat telefoanboek? Toch net stellen wol? Nee, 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 echt net menear de plysje. Ik, ik bin de postboade. Ik, Ja, ja. ik doch de post yn de bus en, en Romke helpt my. Dat sil wol. Bin jim net in bytsje te lyts foar postboade? Romke en Tomke sjogge benaud nei plysje Spiker. Hip, hop, dêr komt Cornelia oan. Tomke, Romke, hoe komme jim hjir? Ha jim myn telefoanboek ek sjoen? Ik kin it nergens fine en sakrekt lei it noch by de telefoan en no is it foetsy. Ik tink dat ik it wol wit. Is dit soms dyn telefoanboek, Cornelia? Plysje Spiker, wat dogge jo mei myn telefoanboek? Oh, dat soenen Romke en Tomke hjir troch de brievebus dwaan. Ik en Romke wienen postboade, Cornelia, en, en it telefoanboek wie de post. Wat sil ik mei dizze twa dogeneaten dwaan, Cornelia? Sil ik de postboades mar wer mei nei hûs nimme, plysje Spiker? Dat liket my in goed plan, Cornelia. Cornelia docht it telefoanboek yn de boekebúk. En it kleurboek, it trekkerboek en it beareboek, dat helje se ek gau werom. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. It elastykje. It elastykje, it elastykje is in dinkje, net folle grutter as in rinkje. Rekst it út, lûkst deroan, wurdt it grutter, hiel gewoan. Ja. Omdat pake syn foet ferstûke hat, bringe Pier en Marieke him in lekkere taart. Dan begjint pake wer ien fan syn sterke ferhalen te fertellen oer in foks en in gemiene wolf dy't. Nee! Oh. Au! Oh, Romke! Pier en Marieke sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Wat je thús op bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. wurdt Ja, hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Pake en de wolf leare in leske. Marieke har pake hat de foet kniest. Hy wie yn 'e falkûle fallen dy't Pier en Marieke groeven hienen foar harren hut op 'e pôle. Pake soe eefkes by de hut sjen, mar hy wie hielendal fergetten dat de bern der sa'n gefaarlik gat makke hienen. Dat wie in bytsje dom fan pake en no sit er mei syn seare foet rjochtút op 'e bank. Pier en Marieke bringe him as treast in lekkere selsbakte cake. Leaf fan jim, jonges. Hy rûkt sa lekker. Snij him mar yn stikjes, dan eh, nimme we der allegear wat fan. Oké. Hat pake noch pine? Oh, falt wat ta. Earst wol, mar it is al aardich bekaam, gelokkich. Ja, wat wie dat dom fan my net. Ik hie it witte kinnen fansels, mar jim hienen dat gat ek sa goed bestoppe. Ik hie der gjin erch yn. En ynienen, dêr lei ik. In echte falkûle dus. Danke. In lekker stikje cake. Ja, ik kin net oars sizze, dat wie in knap stikje wurk fan jim. No witte we fansels noch net wa't de echte fijân is, mar ik ha myn leske leard. Wat bedoelt pake? No, ik ha leard datst earst goed neitinke moatst en net domdryst samar oeral op ôfgean moatst. Krekt as de wolf út dat ferhaal. Wat foar ferhaal? De wolf leart in leske. Of ken jim dat ferhaal net? Nee, pake. Fertel. Ho, ho, net sa hastich. Ik, ik bin gjin automaat. Nim earst mar sa'n lekker stikje cake. Ha jim wol tiid foar in ferhaal? Jawol hear. Jawol hear. Ja, ik eins ek wol. Ja, ik ken no dochs oars neat as wat sitte. Foarút dan mar wer. Yes! Ik, ik sei al, it giet oer in wolf, mar net allinnich oer him. It giet ek oer de foks mei syn rare streken. Leuk! No, dat falt noch te besjen. Sjoch, de foks en de wolf binne allebeide grutte dogenieten. Se nimme graach ien te fiter en soms wolle se elkoar ek wolris narje. No wie it sa, op in dei sieten foks en wolf te praten oer it libben. Foks sei. Fan alle bisten is de minske ús grutste fijân. Dêr moatst goed foar oppasse. Wolf wie wat in opskepper. Hy sei. Oppasse? Ik hoech nergens foar op te passen. Ik bin foar de duvel noch net benaud. En de minske? Wat soe dy? Ik ha noch noait in minske sjoen, mar ik doar der sa wol op ôf te gean. Oké. Dat wol ik dan wol ris sjen, sei de foks. Kom mar mei. Dan sykje we der ien op. Ik wit se wol te finen. Ik tink dat in minske banger is foar in wolf as oarsom. No, net alle minsken. Wachtsje mar ôf. Yn 'e buert fan in doarp gienen de wolf en de foks yn 'e ûnderwâl lizzen. It duorre net lang of der kaam al ien oan. It wie in âld soldaat mei in houten skonk. Botte fluch rûn er net mear. Is dat in minske? Flústere de wolf. Nee, dat hat ien west. Dy moatte we net ha, sei de foks. Oh. In skoftsje letter kaam der in jonkje oan, de skoaltas op 'e rêch. No, is dat dan in minske? Sil ik him mar pakke? Sei de wolf. Nee, nee, net dwaan. Dat is der ek net ien. Dat moat der noch ien wurde. Sei de foks. Oh, dêr hie er oars in lekker hapke oan hân. Oh, Pier, toe! Wer in skoft letter kaam der in jager oanrinnen. In gewear oer it skouder en in sabel oan 'e riem. Ja, ja, dat is in minske. In echten ien. No, rinne! Flústere de foks. De wolf skeat ta de ûnderwâl út en rûn rjocht op 'e jager ta. Mar al gau kaam er jankend wer werom mei de sturt tusken de poaten. Hy hie fan de jager in skot hagel yn 'e kop krige en in pear sabelhouwen oer de rêch. Hoe is it gien? Wie it leuk om de minske kennen te learen? Frege de foks. Leuk! It gie mâl. Earst krige er in ding en dat stiek er rjocht út nei my ta. En dêr blies er by my yn it gesicht. Ik kin dy wol fertelle, dat jokket net. Ik bin ferlegen, sa sear docht my de kop. Doe skuorde er in rib út it liif en dêr hat er my mei slein alderraarst. Myn rêch moat wol bûnt en blau wêze. No, dan hasto hjoed dyn leske leard. Do witst no wat in minske is. Sei de foks. Oh, in bytsje eigen skuld, dikke bult. Mar dêr learst noch it measte fan. Sa giet it mei my ek. Ik sit hjir no mei in seare skonk, mar ik sjoch tenei wol twa kear út. Mei dy rare fratsen fan jimme. Rare fratsen? No hoi! Ja. De keamer. Wat stiet der yn myn keamer? In bêd, in kast, in stoel, blokken, knuffels, auto's en noch in hieleboel. Ja. Wat stiet der yn myn keamer? In bêd, in kast, in stoel. Wat stiet der yn myn keamer? In bêd, in kast, in stoel. Blokken, knuffels, auto's. Wat stiet der yn myn keamer? Blokken, knuffels, auto's en noch in hieleboel. Wat stiet der yn myn keamer? In bêd, in kast, in stoel. Wat stiet der yn myn keamer? In bêd, in kast, in stoel. Blokken, knuffels, auto's. Wat stiet der yn myn keamer? Blokken, knuffels, auto's en noch in hieleboel. Blokken, knuffels, auto's en noch in hieleboel. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No, hè.